السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخالق العلام، المحيط علمه للخاص والعام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام، سيدنا محمد، سيدنا محمد، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الزحام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. آمين. Ashabal fadilah, para ulama, para masyayikh, para seppo, wabil khusus Hadratil Mukarram Kiai Haji Syarqawi, pengasuh Pondok Pesantren bân Madrasah Diniyah As-Salafiyah Nonggunong. Padahal bânnè ghunong, yâ, kènto, tema nyamaè Nonggunong. Nonggunongan iki. Nonggunong Dhisa Bungka iki. Dhisa Betes, Kecamatan Balega, Kabupaten Bangkalan. Wuh. Jhâ' ghulâ maso' ka Bungka, maso' ka Tambelangan nèka. Para asatidz, para wali murid, wali santri, para santri, para kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, ngèrèng kita sokkor dâ' ka Allah Rabbil Azza Jalla Jalaluh. Saka'dimma kalabân rahmat sarta inayana saat mangkèn kita bisa hadir è tempat ka'dinto dalam rangka haflatul ikhtibar Madrasah Diniyah As-Salafiyah tahun ajaran 1436, 1437 Hijriyah. Moghâ-moghâ hadir kita è tempat ka'dinto kasarengngan sareng barokah dâri Allah, kèngèng ridhona Allah, kèngèng rahmatta Allah, kèngèng hidayata Allah, bân kita sadhâjâ èparèng kajembhârân odi' è dhunnya, kasalameddhân odi' paghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Kita èpaodi' è dâlem kabâdâ'ân Islam, sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân Islam, èpajâgâ paghi' è dâlem kabâdâ'ân Islam, èpakompol sareng para anbiya, para siddiqin, syuhada, salihin, palèng bhâghussa kanca paghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, dân ghulâ ollè ngènep sakejjhâ'. Molaè dâpa' ghellâ' ghi' ta' tapangghi sareng kèyaè. Ghi' sempat ngènep alias tangèddhâ. Karana saarèyan ghellâ' ta' bisa tèdung. Ternyata nyanyian lebih baik sakit gigi daripada sakit hati, kok. Ternyata ècapo' sakè' ghighi nèka kaulâ ta' kowat. Ma' bâdâ nyanyian lebih baik sakit gigi daripada sakit hati, jhâ' rèng sakè' ghighi, abuh, la ta' ngèdhâ tèdung manèng. Bâri' ècabut sè dhi-budhi sèttong, sè dhi-adâ'na sè sakè' manèng. Dhâddhi la tèng-bluntèng ta' ngèdhâ tèdung ghellâ'. Dhâddhi padâ ka'dinto, saporana kèyaè ghi' ngènep sakejjhâ' è buru ka'dinto. Alhamdulillah, ollè pendhâ'. Moghâ-moghâ bisa tor-mator kalabân lancar è ajunanèpon para ajunan sadhâjâ. Para bu sè padâ molja, lembaga pendidikan Islam, terutama pondok pesantren, aropa'aghi benteng pertahanan Islam dâri bhighâlân-bhighâlân sètan-sètan sè bisa nèrèt dâ' potra-potra kita dâ' kalakowan sè ta' èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâbuwâghi, "Innal madarisa war ribatat hisnun hasinun yatahassanu bihal muslimun an furusyanis syayatin." Saongghuna madrasah-madrasah bân pondhuk-pondhuk maropakan benteng pertahanan sè koko, sè berlindung orèng Islam neng dhâlem benteng panèka dhâri bigâlna sètan-sètan sè marosaghâ akidah, sè marosaghâ syarè'at, sè marosaghâ akhlakka orèng Islam, panèka mon alindung è dhâlem madrasah bân pondhuk pesantren, insyaallah èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna pesantren merupakan kelanjutan dari pendidikan yang dilaksanakan oleh Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manabi lambâ' ghi' zaman Rasulullah ènyamaè Ahlus Suffah. Dhâddhi, sahabat-sahabat sè mondhuk nyamana dâ' ka Rasulullah, panèka èsabâ' neng ghir-pèngghirrâ masjid, è ka'dissa' apolong bân Rasulullah, ta' sempat akasab, ta' sempat usaha, ta' sempat, coma malolo ngajhi apolong bân Rasulullah. Bânnè bâdâ perrang, noro' aperrang bân Rasulullah, mereka ka'dinto ènyamaè orèng fakir-fakir. Bi' Allah Ta'ala èdhâbuwâghi neng Al-Qur'an, "Lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf, ta'rifuhum bisimahum la yas'alunan nasa ilhafa." Panèka ayat pakon dhâri Allah sopajâ sadaqah, sadaqana orèng Islam panèka èbâghi dâ' ka orèng-orèng fakir yang mengkhususkan berjuang di jalan Allah bersama-sama Rasulullah. Nèka sampè' ta' sempat akasab, ta' sempat usaha, ta' sempat atanè, ta' sempat adhâghâng. Mala apolong, asarèn-sarèn neng pèngghir-pèngghirrâ masjid ka'dinto. Nèka. Lah, mereka karena ta' sempat usaha, ènyamaè fakir-fakir, ènyamaè orèng miskin-miskin. Sè bi' Allah Ta'ala dianjurkan orèng Islam asadhâka dâ' ka orèng-orèng panèka. Tapè walaupun miskin, panèka la yas'alunan nasa ilhafa. Mereka tidak mau minta-minta dengan cara merendahkan diri dâ' ka orèng laèn, bhunten. Mereka punya harga diri. Nah, Ahlus Suffah panèka sampè' zamanna Sayyidina Umar bin Khattab ghi' bâdâ. Dhâri zaman Rasulullah, Rasulullah sèdhâ èterrossaghi sareng Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar sèdhâ èterrossaghi pada masa Khalifah Umar, neng masa Khalifah Umar, akhirnya bi' Khalifah Umar bin Khattab èsoro bubar masing-masing. Nèka, èsoro bubar, èsoro usaha. Nè. Lah, kemudian datang ka Indonesia, èterrossaghi bi' Wali Songo, terutama Sunan Ampel Raden Rahmat. Nèka mungkin pesantren yang agak paling awal di Indonesia. Nèka, Sunan Ampel. Lo, dhâri Sunan Ampel panèka pas terros berkembang, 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 sampè' pesantren-pesantren sè bâdâ è sa'at samangkèn, tamaso' pesantren Salafiyah è ka'dinto, sè berdiri sekitar taon 1950 ghellâ' èdhâbuwâghi ka coro'an Tenggul Mèreng ka'dissa'. 1945. Persis kemerdekaan negara Republik Indonesia. Kènto para rabu sè molja. Nah, itu tadâ' laèn tojjhuna namong membentengi masyarakat Islam agar bisa terjamin, terjaga akidahnya, syariahnya, akhlaknya, ta' ècapo' bigâlân sètan-sètan sè bisa abigâl, marosak akidana orèng Islam, marosak syarè'atta orèng Islam, marosak akhlakka orèng Islam. Ènga', manabi lambâ' bânnya' sètan-sètan sè aghudhâ, mangkèn nèka lebbi bânnya'an polè para rabu sè molja. Èngghi napa èngghi? Lambâ' tang kaulâ ghi' kènè' adâ' TV. Radio malarat. Napa polè HP? Tadâ' HP. Mangkèn sè abhighâlâ nèka makè neng maromana kèyaè bâdâ. TV, HP. Adhu, ampon ghânèka para rabu sè molja. Lha, mon ana'-ana' kita ta' dibentengi dengan pesantren, dengan ajaran-ajaran Islam yang betul-betul bisa menyelamatkan dari bhighâlân-bhighâlân ka'dinto, rosak para rabu sè molja. Ta' bisa apolong pagghi' bân bângaseppo neng akhèrat. Sè bi' Allah Ta'ala èdhâbuwâghi Al-Qur'an, "Innal ladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin." "Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai', kullu mri'in bima kasaba rahin." "Innal ladzina amanu," saongghuna orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah, "wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin," pas noro' bunte' na' potona ka'dinto padâ dhâddhi orèng iman dâ' ka Allah. Dhâddhi rèng seppona orèng iman ka Allah. Kè Syarkawi orèng iman dâ' ka Allah. Pas tra-pottrana dzurriyyat dhâddhi orèng iman dâ' ka Allah sadhâjâ. Panjhennengngan po-seppo panèka rèng seppo santrè orèng iman dâ' ka Allah. Pas tra-pottrana karana èpamondhuk, èpasakolaè ka'dinto dhâddhi orèng iman dâ' ka Allah. Padâ. Emma' iman ka Allah, ana' iman ka Allah, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum," maka bhâkal macampo sèngko' dâ' ka bângatowa sè iman jârèya, na' potona sè iman kèya èpacampo neng sèttong tingkat è sowarghâ, "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'," bân sèngko' ta' bhâkal ngorangè dâ' ka bângaseppo jârèya dâri amalla sakonè'a bhâi. Kènto para rabu sè molja, dhâbuna Allah neng Al-Qur'an jaminan. Ibnu Abbas, è lem nafsèr ayat ka'dinto adhâbu, "Innar rajula idza dakhalal jannata sa'ala an abawaihi wa zaujatihi wa waladihi." Saongghuna orèng, nèka bhâi, nalèkana ampon maso' sowarghâ, pas atanya, "Kemma emma' bhâdhân kaulâ, Pangèran? Kemma binè bhâdhân kaulâ, Pangèran? Kemma ana' bhâdhân kaulâ, Pangèran? Jhâ' rèng padâ iman dâ' ka ajunan, ma' ta' apolong bân dhân kaulâ." Rèng seppona bâdâ è sowarghâ tingkat pètto', sowarghâ sè palèng tèngghi. Tapè pottrana bâdâ è sowarghâ jhughâ, kèng bâdâ neng tingkat nomer sèttong, tingkat sè bâ-mabâ è sowarghâ. Ka'dinto sareng bângaseppona ètanya'aghi, "Kemma ana' bhâdhân kaulâ, Pangèran? Ma' ta' apolong bân bhâdhân kaulâ è sowarghâ kapèng pètto' ka'dinto? Ma' ta' ngatèla' dhân kaulâ? Ma' ta' mangghi'in? Bâdâ è kemma ana' bhâdhân kaulâ?" Ayo. Èjâwâb, "Innahum lam yablughu darajataka." Saongghuna ana'na bâ'na rowa dârâjhât amalla ta' jhâpo' ka dârâjhât amalla kakè. Arowa maghi iman ka Allah, amalla ta' patè bânnya'. Kakè dhujân atahajjud, aduha, abhâjâng sonnat, solat sonnat tasbih, solat sonnat ba'dal wudu, solat sonnat tarawih, witir, dan lain-lain sebagainya. Apasa-apasa sonnat. Arowa ana'na kakè maghi iman, ghun ngala' wajibhâ malolo bhâjângnga. Ta' abhâjâng sonnat, ta' nambâi kalabân ibadah-ibadah sonnat. Dhâddhi, wa' maghi maso' sowarghâ, bâdâ è sowarghâ sè bâ-bâbâ, wa'. Kèng polana iman, padâ iman dâ' ka Allah. Wa' maso' sowarghâ kèng bâdâ sowarghâ sè nomer, rèng seppona bâdâ sowarghâ sè nomer pètto' è attas. Mator orèng panèka, "Qad, ya Rabb, qad amiltu li wa lahum." Pangèran, bhâdhân kaulâ alako bhâghus, ibâdâ bânnya' panèka, Bânnè coma kaangghuy bhâdhân kaulâ, tapè onto' na' poto jhughâ, Pangèran. Bhâdhân kaulâ ongghu-ongghu ampon alako ibâdâ. Salaèn wajib, nambâi kalabân sonnat, nambâi kalabân ibâdâ-ibâdâ laèn. Kaangghuy bhâdhân kaulâ dhibi' bân jhughâ kaangghuy na' poto. Dhâddhi, dhân kaulâ terro apolonga bân na' poto, Pangèran. Ra-kèra, ra-kèra menurut panjhennengngan, ponapa kèra-kèra pas Allah Ta'ala adhâbu, "Iyâ, mon kakè terro apolonga bân ana'en, toron kakè wa' ka sowarghâ kapèng sèttong." Sanèka ra-kèra. Ra-kèra sanèka. Bhunten, mon èsoro toron bi' Allah Ta'ala, berarti ngorangè Allah Ta'ala ka amal rèng seppo nèka. Berarti ngorangè ka dârâjhât amalla panèka. Maka bi' Allah Ta'ala sè èparènta nèka, "Fayu'maru bi ilhaqihim bihi." Maka pas èparènta bi' Allah Ta'ala na' poto nèka sè bâdâ è sowarghâ kapèng sèttong, èparènta soro pacampo bân rèng seppona neng sowarghâ kapèng pèt-, Ongghâ ta' ongghâ? Ongghâ. Dâri sowarghâ kapèng sèttong parènta la jârèya, wa' emma'en terro apolonga can so ana'en karna padâ iman ka sèngko', kassa papolong malaèkat angka' rowa ana'en rowa dâri sowarghâ kapèng sèttong ka sowarghâ kapèng pèt-, Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Barokana rèng seppo. Èngghi napa èngghi? Ibnu Abbas menyatakan, "Hadza fadluhu ta'ala 'alal abna'i bi barakatil aba." Arèya karunia dâri Allah, paparèng dâri Allah dâ' ka na' poto-na' poto kalabân sabâb barokana bângatowa. Dhi kalabân sabâb barokana bângatowa sè mostèna abâ'na coma bâdâ neng sowarghâ kapèng sèttong, èangka' bi' Allah Ta'ala è sowarghâ kapèng pètto', èpapolong bân bângatowa. Hadza fadluhu ta'ala 'alal abna' bi barakatil aba. Dhâddhi, barokana bângaseppo nèka para rabu sè molja. Kor antarana rèng seppo bân ana' padâ iman dâ' ka Allah, padâ yakin dâ' ka Allah, paghi' neng akhèrat akan dirasakan. Jhâ' polè neng akhèrat, neng dhunnya bhâi, barokana rèng seppo ka na' poto nèka ta' bisa dihilangkan. Nèka, dhâng-kadhâng maghi ghi' na'-kana' bi' orèng lè kocè'è lora, lè kocè'è pènter. Nèka, anapa? Polana pottrana kèyaè. Èngghi napa èngghi? Barokana rèng seppo. Sabhâligghâ, ana' jhughâ bisa aberri' barokah ka bângaseppo mon padâ iman. Wa amma fadluhu ta'ala 'alal aba'i bi barakatil abna, anapun parandhining barokah dâri Allah Ta'ala dâ' ka bângatowa kalabân sabâb barokana ana', paparèng Allah dâ' ka bângatowa kalabân sabâb barokana ana', panèka è nalèkana orèng seppo nèka ampon maso' sowarghâ. Emma' maso' sowarghâ. La nyaman èsabâ' sowarghâ kapèng sèttong bi' Allah Ta'ala, maghi bâ-mabâ. La nyaman jhâ' rèng bâdâ è dâlem sowarghâ. Nyaman bâdâ è sowarghâ kapèng sèttong. Bit-abit pas dâteng malaèkat, "Ma', sampèyan èparènta bi' Allah Ta'ala èpaongghâ ka sowarghâ kapèng pètto'." Èkowa. Molaè mangkèn sampèyan èpaongghâ bi' Allah Ta'ala dâri sowarghâ kapèng sèttong dâ' sowarghâ kapèng pèt-, takerjhât orèng nèka, para rabu sè molja. "Ya Rabb, anna li hadhihi?" Pangèran, dâri kemma tambâna ghânjhârân panèka, Pangèran? Jhâ' dân kaulâ ta' bisa alako ghânjhârân polè kan la matè. Dân kaulâ ta' bisa nambâi ghânjhârân. Ma' pas mangkèn dân kaulâ èangka' dâri sowarghâ kapèng sèttong, èsabâ' ka sowarghâ kapèng pèt-, Anna li hadhihi, dâri ka'dimma dâ' bâdân kaulâ ghânjhârân panèka sè bisa maongghâ panèka? Èjâwâb, "Bistighfari waladika alaika." Jârèya kalabân sabâb istighfarra, parnyo'onan saporana ana'na bâ'na kaangghuy bâ'na. Ana'na bâ'na sè èpasakola è madrasah, nong-ghunong, sè èpamondhuk neng pondhuk nong-ghunong rowa, ta' ambu sè nyo'onnaghi sapora ka bâ'ân. Astaghfirullahal'azim li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Arowa ta' bu-ambu sè mènta'aghi sapora dâ' ka sèngko' kaangghuy bâ'ân. Maka, kalabân sabâb istighfarra pottra kita sè èpamondhuk panèka bisa maongghâ dârâjhâddhâ bângaseppo paghi' neng alam. Nah, kènto ghunana pondhuk pesantren. Akadhi pondhuk pesantren nong-ghunong ka'dinto. Bisa matacampo ana' bân bângatowa paghi' è sowarghâ kalabân sabâb bâdâna kabel iman. Maka macampo kabel iman, imanna rèng seppo bân imanna na' poto. Mon imanna ampon acampo, maka tempaddhâ paghi' è sowarghâ, insyaallah padâ. Neng ayat laèn, Allah Ta'ala adhâbu, "Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim." Sowarghâ Aden sè bhâkal èmaso'è bi' orèng jârèya kabbhi, ma'a man salaha, areng-bhâreng orèng sè saleh, min abaihim, dâri bângatowana, wa azwajihim, bân kaluwargana, wa dzurriyyatihim, bân na' potona. Terro ta' terro? Arombong, maso' karèta, tanya'aghi bi' malaèkat, "Dimma ka sowarghâ? Rombonganna sapa?" "Rombonganna Kè Sarkawi." Senneng ta' senneng? Apa sampèyan, pottrana sampèyan, nyol ta' kènyol, maso' ka sowarghâ, "Stop, stop," ghâllu can malaèkat. "Dimma ka sowarghâ? Lu rombonganna sapa?" "Rombonganna Kè Sarkawi." "Oh, iyâ, maso', maso', maso'." Amin, Allahumma. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Lah, nèka para rabu sè molja, fungsi ghunana pondhuk pesantren, namen iman ka na' poto, ma'lè ta' bhidhâ imanna bângatowa bân imanna na' poto, sehingga è dhunnya bisa apolong, neng akhèrat paghi' bisa sèttong rombongan. Amin, Allahumma. Terro ta' terro nga' nèka? Lha, nèka para rabu sè molja. Dhâddhi penting èrabâdin bi' orèng Islam bâdâna pondhuk pesantren. Karena mangkèn zaman ampon maju, dhâddhi pesantren tidak hanya mengelola takhassus ajaran-ajaran keagamaan, tapi ampon memperluas dengan pendidikan umum, bâdâ SMP, bâdâ SMK, bâdâ SMA. Napa? Untuk bisa membekali ana' ka'dinto sanajjân èajhâri pengetahuan umum, tapè èdhâsarè kalabân ilmu pengetahuan, pagghun adhâsar kètab konèng. Èngghi napa èngghi? Nèka, pagghun adhâsar dâ' ka'dissa' para rabu sè molja. Yâ, jhâ' dhâ-nèndhâ SMA sè bânnè è pesantren, mon marè kenaikan kelas, imtihanan, pas mowana èsemprot, ècèt, obuna ècèt, kalambhina ècèt, pas nompa' sepeda motor sambi abhângkang. Tao nèng mon è ka'iyâ, mon è Mekkasân, bâdâ nga' nèka-nèka. Mon la marè pengumuman lulusan ka'rowa maghi. Wah, nèka pas èsemprot. Kalambhina èsemprot acem-macem. Mowana èsemprot, obuna èsemprot. Pas èbukka' sanèka, pas ghun acawadhân. Nompa' sepeda motor sambi manjheng è dâlem, è tas sepeda motor sanèka. Lha, mon pas, mon sekolahan umum bâdâ è pondhuk, tèng marèna lulusan, jhâ' sanèka, Ma'. Èman pondhuk nèka, èngghi napa èngghi? Nah, Èman pondhughâ. Jhâ' rèng ampon èdhâsarèn, èberri' pandhemmin aghâma, pandhemmin iman, pandhemmin syarè'at, pandhemmin akhlak, jhâ' sampè' èrosak kalabân cara-cara sè bertentangan kalabân syarè'at. Nèka, para èbhu, para bapa' sè padâ molja, dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, ana' nèka macemma bâdâ empa' dâ' ka rèng towa. Sikabbhâ ana' dâ' ka rèng towa nèka dhâbuna Allah neng Al-Qur'an bâdâ empa'. Nomer sèttong, ana' nèka bi' Allah Ta'ala ènyamaè ana' moso. Ana' dhâddhi moso ka rèng towa. Nèka. Ana' dhâddhi moso ka rèng towa nèka. Alabân, bertentangan bân bângatowa, ta' toro' oca'. Allah Ta'ala adhâbu, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum." Saongghuna bâdâ sabâgiyân dhâri binèna bâ'na, ana'na bâ'na, dhâddhi moso ka bâ'na. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Ana' dhâddhi moso ka rèng towa bâdâ tadâ'? Bânnya'. Èngghi napa èngghi? Na polè zaman mangkèn, lambâ' Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka pottrana dhâddhi moso. Sèra, Lè', pottrana Nabbhi Nuh, sèra? Sèra? Kan'an. Èngghi napa èngghi? Nèka Kan'an nèka maghi ana'na pottrana Nabbhi, ta' endâ' atoro' oca' ka rèng seppona, dhâddhi moso ka rèng seppona. Kan'an nèka. Naudzubillahi min dzalik. Ana' dhâddhi moso. Nèka. È bâktona bâdâ banjir sanèka para rabu sè molja. Orèng sè beriman dâ' ka Allah, bahkan bânnè ghun manossa, binatang, èsoro ongghâ ka parao. Tamaso' nèka, pottrana Nabbhi Nuh dhibi' Kan'an nèka èajhâk bi' Nabbhi Nuh ongghâ, "Ya bunayyarkab ma'ana wa la takum ma'al kafirin." Hè, Cong, mara ongghâ ka parao apolong bân sèngko', jhâ' neng-enneng bâdâ apolong bân rèng kapèr. Ca'èpon, dhâbuna Nabbhi Nuh ka Kan'an. Dâ' remma can Kan'an? Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Bhunten, Bâ, kaulâ ta' noro'a sampèyan, kaulâ ongghâ'â ka nong-ghunong bhâi. Kaulâ ongghâ'â ka attas ghunong bhâi sè bisa masalamet kaulâ dhâri aèng. Kaulâ ta' apolonga bân sampèyan, ta' endâ'. Èangkè' sè bi' rèng towa èpasalameddhâ. Panèka soro ongghâ ka parao, ta' endâ' Kan'an. Parlo ongghâ ka attas ghunong sè parkèra'anna abâ'na ghunong nèka bisa masalamet abâ'na dhâri aèng. Èsangghu aèng ta' dâpa' ka attas, ternyata banjir nèka lèbât di attasna ghunong. Fakana minal mughraqin. Maka pas bâdâ Kan'an nèka tamaso' orèng sè tasellem. Ècapo' banjir. Lah nèka bi' Nabbhi Nuh ghi' tangèsèn ka Allah, "Adhu, Pangèran, saongghuna ana' bhâdhân kaulâ Kan'an nèka tamaso' rèng tasellem, Pangèran." Napa bi' Allah Ta'ala èdhukanè, "Innahu ghairu ahlik." Arowa bânnè ana'na bâ'na, bânnè kalowargana bâ'na. Betul secara nasab rowa ana'na bâ'na, tapè secara agama arowa jhâu la bânnè ana'na bâ'na. Ta' apolong Nabbhi Nuh bân pottrana Kan'an. Nèka nyamana ana' dhâddhi, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum." Saongghuna bâdâ sabâgiyân dhâri binèna bâ'na, ana'na bâ'na, dhâddhi moso ka bâ'na. Terro ta' terro? Terro napa bhunten? Terro napa bhunten? Ana' dhâddhi moso ka rèng, mangkèn bânnya', bânnya' ana' matè'è rèng seppona. È Mekkasân rè èbâlin embana sè èpatè'è. Embana èpatè'è. Ghun polana mènta pèssè nom-ènomma ta' èberri', èpatè'è. È Semarang, bâdâ ana' nèka memperkosa embun. Embun èperkosa. Masya Allah, luar biasa. Nèka, anapa? Gara-gara salah pendidikan. Salah nyabâ' ana', masakola ana'. Nyabâ' ana' èdidik ka kennengngan sè sala. Akhèrra ana' nèka talanyo' dâ' kalakowan-kalakowan sè ta' èridhoin Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhunnya ta' bisa apolong bân bângatowa, kong-langkong neng akhèrat paghi' ta' bisa apolong bân bângatowa. Na'udzubillahi min. Nèka sè palèng sara. Nomer duwâ', dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, ana' nèka dhâddhi ana' bân-cobhân, ana' patenna, ana' sè, anapa, aganggu, marosak ka nama baiknya bângaseppo. Nèka. Allah Ta'ala dhâbu neng Al-Qur'an, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Angèng masthèna dhunnyana bâ'ân bân ana'na bâ'ân jârèya dhâddhi patenna, dhâddhi bân-cobhân. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Ana' dhâddhi bân-cobhân ka rèng towana orèng soleh, rèng towana orèng bhâghus, rèng towana orèng terhormat, ana'na but-kebbhutan, ana' abu'-obu' manjheng bânnya' ta' bânnya' mangkèn obu'ân manjheng ka'rowa. Ècokor, èyèrèng, èpatèpès, èbudhi, èpaajhembul sanèka, è attas èpamanjheng bâdâ. Bânnya', èngghi. Oh, anèka. Paè manjheng paghi' prot-semprot mèra polè. Bâdâ. Èngghi, nga' ghânèka nèka para bu sè molja sè èkalèburin mangkèn. Lho, dhâddhi bân-cobhân ka rèng towa. Encan rèng Mekkasân adil makmur, ana'na adil model, emma'na èsoro ajemmor. Ana'na adil model, emma'na èsoro alias adil makmur. Ana' dhâddhi cobhâ ka rèng towa. Nèka karna sala pendidikan, sala nyabâ' kennengnganna ana' nèka. Sèngghâ ana' dhâddhi fitnah, dhâddhi ujian, dhâddhi patenna, dhâddhi bân-cobhân ka rèng towa. Nèka, para bu sè molja, zaman mangkèn ampon bânnya' terjadi nga' nèka-nèka. Terutama di kota-kota besar. Nèka, di kota-kota besar, Masya Allah, luar biasa. Nyabu, narkoba, ekstasi, minuman keras. Nèka luar biasa, para bu sè molja. Lah, mulai dâri panèka, sabâ' ka pesantren, ma'lè salamet dâri nèka-nèka. Nomer tello', dhâbuna Allah Ta'ala neng Al-Qur'an, ana' nèka ènyamaè ana' pettèdhân, ana' hiasan. Pettèdhân è dhunnya malolo. "Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya." Dhinèng arta bân na' poto jârèya pettèdhân odi' è dhunnya. È pendhânan nèka, mèndhâ' ghi' dhâddhi pettèdhân. Bisa èpol-jempol, sampèyan onèng ka ana' ghulâ sèra, ka'rowa sè ghântheng, ka'rowa sè soghi, ka'rowa sè andi' pangkat. Ghi' pendhânan, kan? Tapè mon ta' bhâghus akhlakka, ta' ta'at ka Allah, ghun kennèng dhâddhi pettèdhân, dhâddhi hiasan, dhâddhi pol-jempolan è dhunnya, ta' manfaatè paghi' neng alam akhè. Sèttong ana' napa nyamana ghellâ'? Sèttong ana' moso, duwâ' ana' fitnah, tello' ana' pettèdhân, pettèdhân è dhunnya rèken bonsai. Èngghi napa èngghi? Padâ bân bonsai, coma kennèng ghâbây pettèdhân, kennèng ghibâ ka kobhurân. Ta' kennèng ghibâ ka kobhurân. Èngghi napa èngghi? Tapè pendhânan, ta' dhâddhi moso, ta' dhâddhi bân-cobân, ghi' kennèng ghâbây pettèdhân è dhunnya kana, ghâbây bur-leburan. Èngghi napa èngghi? Napa nèka yang kita harapkan? Tidak. Sè nomer empa', Allah Ta'ala adhâbu, bâdâ ana' panèka bi' Allah Ta'ala ènyamaè ana' qurrata a'yun. Ana' sè nyellebbhin dâ' panèngalla bângaseppo. Ana' sè manyellebbhin dâ' ka atèna bângaseppo. Ana' sè matennang dâ' pangghâli'na bângaseppo. Nèka ènyamaè ana' qurrata a'. Nèka bi' Allah Ta'ala kita èbâlâi du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Adhu, Pangèran, parèngè kaulâ, Pangèran, dâri binè kaulâ, Pangèran, bân ana' katoronan kaulâ, Pangèran, orèng sè bisa macellep ka mata, matennang ka mèkkèr, majembhâr ka atè. Bân moghâ-moghâ dhâddhiyâghi ajunan Tuhan dâ' bhâdhân kaulâ dhâddhi pamimpin dâ' ka orèng sè bertakwa. Terro ta' terro? Terro ta' terro? Nah, nèka ana' qurrata a'yun nèka sè bhâkal ècèta', yang diharapkan bisa dilahirkan bi' pondhuk pesantren. Moghâ-moghâ èjhâuwaghi bânnè ana' moso. Amin. Moghâ-moghâ èjhâuwaghi dâri ana' bân-cobân. Amin. Moghâ-moghâ èjhâuwâ dâri ana' sè ghun dhâddhi pettèdhân è dhunnya. Amin. Moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi ana' sè qurrata a'yun. Sè nyellebbhin ka mata, majembhâr ka atè, matennang ka pèkkèr. Karna ca'èpon olama, tatengngerra ana' qurrata a'yun panèka jhughân bâdâ empa'. Nomer sèttong, ta'at dâ' ka Allah. Ta'at dâ' ka Allah. Ibadana bhâghus. Ta' pernah alako bhârâng sè èlarang bi' Allah. Ta'at ka Allah. Bhâghus. Nomer duwâ', akhlakka bhâghus. Akhlakka, tatakramana bhâghus, sopan santunna bhâghus. Mon ajhâlânna amit ka rèng seppo, asalaman nyabis, "Dhân kaulâ ajhâlânna dâmma'a entara ka Bhângkalan, anu apa, adaftara kuliah è Bhângkalan." Iyâ mara amit, èsèyom astana rèng seppona, mangkat. Nèka dâteng dâri jhâlânan, ngolok salam, "Assalamualaikum," nyabis polè. "Abdhina ampon dâteng." Nèka, cellep ta' cellep rèng seppo? Tennang ta' tennang rèng seppo? Sala ta'at ka Allah, akhlakka bhâghus. Nomer tello', tatengngerra ana' qurrata a'yun panèka èlmona cokop. Èlmona cokop. Palèng tidak keluaran aliyah. Nah, nèka, palèng tidak keluaran aliyah setingkat SMA, SMK. Nèka, èlmona cokop, èlmo aghâmana, èlmo umumma cokop-cokop. Èkennèng ghibâ ngabbher jhâ' mongkèngnga jhâ' sakènga mano'. Bâng-bângnga la cokop. Nomer empa', amanfaat dâ' masyarakat lingkungannya. Artèna, amanfaatin, ta' amodhorotin dâ' ka lingkungan. Karna khairun nasi anfa'uhum linnasi. Palèng bhâghussa manossa iyâ arèya orèng sè palèng bânnya' aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn. Kènto, poko' ta' poko' andi' pottra nga' kènto, Pa'? Poko' ta' poko'? Senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Andi' ana' ta'at ka Allah, akhlakka bhâghus, èlmona cokop, bermanfaat bagi masyarakat lingkungannya. Nèka ènyamaè ana' qurrata a'yun. Sè macellep ka tèngal, majembhâr ka atè, matennang ka pèkkè, senneng. Andaikan dâpa' ka omor abâ', ampon adina'aghi ana' sè qurrata a'yun, insyaallah bisa ngangkat dârâjhâddhâ bângatowa neng akhèrat. Dâri sowarghâ kapèng sèttong, èangka' ka sowarghâ kapèng pèt. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lah, ana' qurrata a'yun nèka tidak bisa terjadi dengan sendirinya. Pas dhâddhi sanèka bhunten, kodhu diupayakan bi' bângatowa. Abdullah Nasih Ulwan neng kètab Tarbiyatul Aulad fil Islam, pendidikan anak dalam Islam, menyatakan bâdâ lima syarat sopajâ ana' nèka dhâddhi ana' qurrata a'yun. Lèma' carana, lèma' tèngka kaangghuy bisa mendidik, mencetak ana' dhâddhi ana' qurrata. Napa? Nomer sèttong, ca'èpon Syekh Abdullah Nasih Ulwan, nèka neng kètab Tarbiyatil Aulad fil Islam, èdhâbuwâghi nomer sèttong, keteladanan, conto, taladhâ dâri rèng seppona. Artèna dâ' remma, rèng seppona nèka kodhu aberri' taladhâ, conto-conto sè bhâghus. Sabâb ana' nèka, ca'èpon orèng mangkèn, imitasi, merupakan tiruan dâri orèng. Mon rèng towana dhujân aroko', yakin ana'na dhujân aroko'. Sabâb ana' nèndhâ lakona rèng towa, èngghi napa èngghi? Nèka bellun bab roko' bhâi. Mon rèng towana nè'-sakonè' apèsowan, patè', pokrembun, ompamana, yakin ana'na dhing la towa jhung budiyân dhujân apèso. Èngghi napa èngghi? Mon rèng towana sabbhâr, tennang, ta' atokaran, kalem, yakin insyaallah ana'na nèndhâ dhâddhi orèng sabbhâr, dhâddhi orèng kalem, dhâddhi orèng ta' ghighirân. Èngghi napa èngghi? Nah, keteladanan. Mon rèng seppona, dhâng-kadhâng sanèka antarana conto bân oca' laèn. Sènga', Cong, bâ'na ta' ollè lècèghân. Jân-jân ka ana'na. Sèttong bâkto bâdâ orèng buru maèn, ta' andi' pèssè, ngoca' emma'na, "Kabâlâ, Cong, emma' tadâ', kabâlâ sa." Èkowa, ka ana'na. Ana'na jujur, "Can emma' soro kabâlâ tadâ'," èkowa, bi' ana'na. Dhâddhi, èsoro jhâ' lècèk, tapè dalam kesempatan laèn èberri' conto alako lècèk. Lècèk nèka can rèng Mekkasân napa? Lècèk nèka can rèng kaya ngomong ghendhâk tèngghi. Can rèng Mekkasân lècèk, tapè mon lècèk can rèng Bellângan, biyasana lècèk can rèng Bellângan nèka males sengka sè alakowa. Nèka. Karena ghuru rèng Bellângan dhâddhi onèng dhâddhi. Mon lècèk can rèng Bellângan, lambâ' ghulâ ghi' ana' lècèk nèka males, ta' endâ' alako karo lècèk. Tapè can rèng Mekkasân lècèk nèka ghendhâk, dusta. Nèka, dusta. Lha, keteladanan nomer sèttong sè palèng penting dâri rèng seppo. Mon atokara eppa' bân embu', jhâ' nenneng è adâ'na ana'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, maghi pegghel dâ' remma mon è adâ'na ana', neng-enneng ghâllu. Berri' pèssè ana'na soro mellè, "Ya', Cong, mellè jhâjhân ka toko, sa." Dhing la ana'na la entar ka toko, la buru ghighir sanèka. Jhâ' dâ' iyâ bâ'ân. Anu, la, la, la. Dhâddhi, mon atokar jhâ' bâdâ è adâ'na ana'. Ma'lè ana'na ta' biyasa èberri' conto atokar. Èngghi napa èngghi? Nah, polè mon alakowa bhârâng sè rahasia. Lha, mangkèn nèka para rabu sè molja bisa èsarè neng tablet-tablet nga' nèka, nèka conto-conto nga' ghânèka. Bisa èsarè neng HP. Bisa èstarè neng internet, bisa. Loh. Nèka. Padahal can Al-Qur'an, na'-kana' mon ghi' ta' bâllik, nèka, na'-kana' mon ghi' ta' bâllik, mon maso'a ka kamar rèng towa è dhâlem tello' bâkto, kodhu mènta izin. "Liyasta'dzinkumul ladzina malakat aimanukum walladzina lam yablughul huluma minkum tsalatsa marrat." Nah, hendaklah minta izin dâ' ka bâ'ân, budhâ'ân bâ'ân bân ana'na bâ'ân sè ghi' ta' bâllik, mon maso'a ka kamarra tello' bâkto. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' nè'-kènè' maso'a ka kamar rèng towana neng tello' bâkto nèka kodhu nokthok labâng ghâllu. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Jhâ' pas nong-nyelonong maso' sanèka. Bilâ tello' bâkto nèka? "Min qabli sholatil fajri." Sebelum sholat sobbhu, sebelum sholat fajar. Nèka, menjelang sholat sobbhu, mon bâdâ na'-kana' maso' ka kamarra bângatowa, bâlâi. Jhâ' kapolong tèdung. Dhâddhi, bâri' kamar laèn, mon ngèdhing, jhâ' pas nyelonong maso' ka kamar rèng towa, thok-thok labâng ghâllu. Anapa? Tako' bâdâ kalakowan rahasia. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, mènta èdhi ghâllu nokthok labâng. Polana kaulâ andi' kanca, ghi' bhuru èangkat dhâddhi ghuru, nyèwa roma coma neng sakamar, mellè ranjang tingkat, nèka lè, emman bân embun è bâbâ, ana'na è attas, nèka lè. La sangghu tèdung ana'na èpatè'èn lampuna. Kapan èpatè'èn lampuna, para rabu sè molja, dâremma. Ranjang aghuli nyongngo' ana' ka bâbâ. Nyongngo' ka bâbâ, ma'-emma' bân embu bârâmpana kèkè terro. Kapan marè èodi'i polè dâmar, ana'na temmo ngèdhing. Tanya'aghi, "Bâ, ngèdhing bâ'na, Cong?" "Ghellâ' pon molaè dâmarè patè, karowa kaulâ la ngèdhing, yâ, na'." La, nèka bahaya. Èngghi napa èngghi? "Min qabli sholatil fajri," sebelum bâkto fajjar, na'-kana' mon ghi' ta' bâllik, maso'a ka kamarra rèng towa, mènta izin ghâllu, nokthok labâng, ngolok salam, jhâ' pas dur-nyalondur maso', tako' bâdâ bhârâng rahasia. Nèka, "Wa min qabli sholatiz zuhri, wa hina tadh'una thiyabakum minadh dhahirati," nomer 2. Nèka, "Wa hina tadh'una thiyabakum minadh dhahirati," nomer 2. È nalèkana bâ'na ka'-mokka' kalambhina menjelang bâkto zuhur. Dhâddhi, mon rèng towa biyasana, rèng towa binè', mon jâng-ojâng, pas mokka' kalambhi, mokka' kotang, wah, paè-paè keppayan menjelang zuhur. Paè keppayan, bâkto zuhur, menjelang bâkto zuhur, ojâng. Bu! Bu! Mon mokka'a kotang, jhâ' bâdâ è lowar, Bu, è dâlem kamar. Jhâ' rèng Madhurâ sanèka maghi ka Mekka bhâi, mon areng-bhâreng karo ka Mekka. Neng majelisan, neng asrama, neng hotel, apolong rèng nya'-bânnya'. Biyasa rèng Madhurâ. Padâ jhâ' bâng padâ Madhurâ nèko, la palè bukka' kalambhina, sè kotang-kotang la. Bu, Mekka, Bu. Anapa? Jhâ' rèng ojâng èkowa. Iyâ, sè ngabâs nèka solap. Èngghi napa èngghi? Èabâs dhusa ta' èabâs èman. Èngghi napa èngghi? Nah, mangkana mon orèng towa, mon orèng towa, rèng seppo, ka'-mokka' rasoghân, ojâng menjelang bâkto zuhur, kodhu è dâlem ngangghuy wayer, ngangghuy kipas. Ma'lè tè-katèlèn bi' ana'. Èngghi napa èngghi? Nèka. Bâdâ nompa' bis. Orèng nyambi bhâji' nompa' bis. Neng bis nèka bâdâ bâcaan dilarang mengeluarkan anggota badan. Lè, maksodda bâcaan neng bis nèka ta' ollè, tanangnga ta' ollè pakalowar, tako' dhâggi'ân tasrempet ka ka'-bungka'an, tasrempet ka kendaraan laèn. Dilarang mengeluarkan anggota badan. Nèka. Orèng binè' sè nyambi ana' kènè' ghellâ' ana'na nangès. Karna nangès, èbukka' kalambhina, èbukka' kotang, èsosoèn. Ngatèla'è kabbhi orèng sabis. Ngoca' panompang èstin, "Bu, bâdâ bâcaan nèka, dilarang mengeluarkan anggota badan." "Kemma jhâ' ghulâ ta' makalowar anggota badan?" Ghânèka, èkowa. Ini. Ini. Ta' èpakalowar-kalowar bis, kèng èpakalowar è dâlem bis, bânnya'an orèng, padâ bhâi. Lè, nèka artèna keteladanan. "Wa hina tadha'una thiyabakum minadh dhahirati wa min ba'di sholatil isya." Nomer tello', ana' ghi' ta' bâli' mon maso'a ka kamar rèng towa, nèka marèna ba'da, marèna bhâjâng Isya, kodhu mènta izin ghâllu. "Wa min ba'di sholatil isya," samarèna sholat Isya. Di sebelum sholat sobbhu, menjelang bâkto zuhur, ketika jâng-ojâng mokka' kalambhi. Nomer tello', ketika marè abhâjâng Isya. Anapa? Biyasana marè bhâjâng Isya nèka, mon yang-sèyangnga lesso, ta' dhuli ngèddhâ tèdung, tako' nambâna lesso. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, dâremma, kodhu notop labâng. Ana' mon maso'a ka kamar, kodhu mènta èdhi. Napa? Supaya tidak melihat contoh toladan yang tidak baik bagi na'-kana' sè ghi' ta' dâpa', mon la dâpa' omor, la bâli', seluruh waktu. Bânnè ghun tello' bâkto. "Tsalatsu auratil lakum." Jârèya tello' rahasia kaangghuy bâ'na kabbhi. Sebelum sobbhu, menjelang bâkto zuhur, marèna bhâjâng Isya, itu waktu-waktu rahasia bagi orang tua. Jhâ' papaddhâng ka ana' sè ghi' ta' bâli'. Mon ana' la bâli', bânnè ghun tello' bâkto nèka sè rahasia, seluruh waktu rahasia. Mon ana' ampon bâli', ta' ollè dhân-bâdhân maso' dâ' ka kamarra orèng, nèka keteladanan. Ca'èpon Abdullah Nasi Olwan, nomer sèttong, mon terro madhâddhi ana' qurrota a'yun, kodhu èberri' taladhâ, conto sè bhâghus bi' orèng towa. Nomer duwâ', pembiasaan. Pembiasaan artèna dâremma, dilatih ana' nèka bi' rèng seppona kabiyasaan-kabiyasaan sè bhâghus. Kabiyasaan sè bhâghus, dâremma, mon adhâ'ârâ nèka lambâ', mon orèng kona setreng. Nèka, mon abâ lambâ', mon adhâ'ârâ, sotra-pottrana, ta' ollè mon ta' akalambhiyân lengkap. Asongko'an, akalambhiyân, asarongan pateppa', asongko'an, buru adhâ'âr areng-sareng. Mon ta' asongko'an, jhâ' polè abhâjâng, adhâ'ârâ ta' asongko'an rèng lambâ' ta' ollè. Kala'-kala' songko'an ghâllu, kalambhiyâ teppa', ngakan areng-bhâreng. Nah, pas adu'a, "Allahumma barik lana." Nah, pembiasaan, dilatih kebiasaan-kebiasaan yang baik. Sampon èberri' conto teladan yang baik, latih kebiasaan-kebiasaan yang baik. Cara berkata-kata. Malah dhâng-kadhâng, kèyaè-kèyaè nèka abhâsa ka pottrana, melatih kebiasaan. Mangkèn, mangkèn, Na', mangkèn, mangkèn, Na', anu, sampèyan dâ' ka'dimma, dhâddhi ana'na abhâsa kèya. Abdhina terro lè-mellèya, èngghi, anu, ngobângna ponapa, ca'èpon rèng seppo. Èbhâsaè, melatih kebiasaan yang baik. Nèka. Bânnè ghun nahanan kalowar. Dâ' Cong. Oh. Berarti dilatih kebiasaan yang tidak baik. Jadi, pembiasaan, pembiasaan yang baik. Nomer tello', pendidikan. Lah, nèka lho. Pendidikan. È ka'dimma pottrana panjhennengngan èdidik. Pendidikan penting. Mon sala nyabâ' ana' dâ' tempat pendidikan, maka malarat ana' nèka sè dhâddhi ana' qurrota a'yun. Sampèyan è compo' la aberri' conto sè bhâghus, melatih kebiasaan yang baik, tapè èsabâ' ka lembaga pendidikan sè ta' teppa', ghârâng. Ghârâng, parcajâ. Dhâddhi kodhu kompak nèka. Teladannya teladan yang baik, pembiasaannya pembiasaan yang baik, tempat pendidikannya tempat pendidikan yang baik. Karena tempat pendidikan nèka merupakan ibu kedua. Nèka, ibu kedua. Mon è roma sè adidik emma' bân embu', mon è sakolaan sè adidik guru, ustad, kiyaè. Èngghi napa èngghi? Maka memilih tempat pendidikan juga harus memilih tempat pendidikan yang sudah teruji, terbukti mengeluarkan orèng-orèng sè soleh. Èngghi napa èngghi? Ghellâ' ampon èsebbhut sareng Kè Zubair, alumni-alumnina, bâdâ sè mokka' pondhuk è Kalimantan, bâdâ sè mokka' pondhuk è Jakarta, dan lain-lain sebagainya. Lah, tempat pendidikan ana' nèka penting, para bu sè molja. Dhâddhi, sè nomer sèttong keteladanan la bhâghus, nomer duwâ' latihan kebiasaan la bhâghus. Tapè sala nyabâ' kennengnganna ana' adidik, ghârâng nomer sèttong bân nomer duwâ' nèka. Dhâddhi, nomer tello' tempat pendidikan. Nomer empa' èngghi panèka pengawasan. Awasi na'-kana' nèka dâ' kemma. Dâpa' bâktona dâteng dâri sakolaan ta' dâteng, awasin, Bu. Bâktona mangkat ka sakolaan, ta' mangkat, awasin. Bânnè bâktona asakola kalowar, awasin dâ' kemma sèra'an kancana. Èngghi napa èngghi? Awasin, jhâ' torot. Sampèyan mon andi' ajâm, compet arè rip-maghrib ajâm ta' dâteng, ta' maso' ka korongnga, èsarè ta' èsarè? Èsarè ta' èsarè? Èsarè. Sampèyan andi' pottra binè', rip-maghrib ta' dâteng ka compo'na, èsarè ta' èsarè? Èsarè ta' èsarè? Ta' kèra èsarè. Ta' kèra èsarè. Mon ajâm, rip-maghrib ta' molè ka korongnga, adhu posang. Kandhângnga tatangghâ èkèntarè kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èmanan kanapa antarana ana' bân ajâm? Èmanan kanapa antarana ana' bân ajâm? Èmanan ka ajâm. Jhâ' ana' rip-maghrib ta' molè ta' èsarè, ajâm rip-maghrib ta' molè obu. Possa' kandhângnga tatangghâ sè èsarè kabbhi. Èngghi napa èngghi? Nah, pengawasan. Sèra kancana. Sabâb manabi ana' nèka ampon èberri' conto yang baik, latihan kebiasaan yang baik, èdidik kalabân pendidikan yang baik, ta' èawasin sèra kancana, bahaya. Bahaya. Sabâb sè bisa nèrèt dâ' kalakowan jhubâ' nèka di antaranya lingkungan, ca'-kanca'an. Sèra sè èkakanca bi' ana' nèka. Nèka bahaya nèka. Awasin sapa kancana rowa. Mon akanca bân orèng soleh, atorot ta' napa. La, awasin. Mon akanca bân orèng ta' teppa', la, dhuli rem. La, la, jhâ' kanca'an dissana. La, bân ka langghâr bhâi, ngajhi, ka masjid, berjemaah. Awasin. Dhâddhi, keteladanan, pembiasaan, pendidikan, pengawasan. Nomer lèma', ca'èpon Abdullah Nasih Olwan, hukuman. Hukuman, kalau perlu. Mon sè empa' anèka la èberri' toladhâ sè bhâghus, la èlatè kabiyasaan sè bhâghus, la èdidik ka kennengngan sè bhâghus, la èawasin, ternyata ghi' nyeleweng, ya, berri' hukuman sè pantes, sè ta' nyakè'è, sè ta' nokol è mowa, è cèthak. Tangghâllaghi panebbhâ sèbet bettessa, nè' sakonè' pettè' sanèka, ma' lè bâdâ jherrâna, tapè jhâ' sampè' paloka, jhâ' sampè' papotong. Karna ghânèka ta' kèngèng. Mon mangkèn bâdâ KDRT, kekerasan dalam rumah tangga, ta' kèngèng. Islam ghi' sanèka kèya, ollè mokol, tapè pokolan dalam artian mendidik sopajâ ana' nèka jherrâ, ta' alako bhârâng sè ta' bhendher. È lem kètab laèn ètambâi duwâ', ètambâi duwâ' dhâddhi pètto'. Mon Abdullah Nasir Alwan lèma', nomer sèttong keteladanan, nomer duwâ' pembiasaan, nomer tello' pendidikan, nomer empa' pengawasan, nomer lèma' hukuman kalau perlu. Lem kètab laèn èsebbhuttaghi tambâi duwâ', nomer ennem makanan yang halal. Pottrana panjhennengngan nèka, Pa', mon èberri' dhâ'ârân, berri' dhâ'ârân sè, sabâb mon èberri' dhâ'ârân sè haram, mental kabbhi sè lèma' ka'rowa, Pa'. Mental. Mon sè dhâ'âr sè maso' ka bhâdhânna ana' nèka bhârâng haram, mental. Nèka, kaulâ mondhuk kompoy neng Sidogiri, èpessen bi' kèyaè. Èngghi, ana'na sampèyan ètarèma bi' kaulâ mondhuk è ka'iyâ. Tapè kaulâ tolongè, mon èkèrèm ana'na sampèyan, kèrèm bhârâng sè halal. Sabâb mon èkèrèm bhârâng sè haram, mental pendidikan sè èbâghi bi' kaulâ nèka. Anapa? Sabâb dhâ'ârân nèka dhâddhi energi, dhâddhi tenaga. Nèka dhâddhi somsom, dhâddhi dârâ, dhâddhi otek, dhâddhi dhâghing. Oh, sakabbhiyânna dhâddhi nyabâ nèka oksigen. Dhâ'ârân nèka. La mon dhâ'ârân bhârâng sè haram, sè maso' ka na'-kana' nèka, dhâghingnga èdhâddhiyâghi dhâri bhârâng haram, somsom èdhâddhiyâghi dhâri bhârâng haram. Napa? Otekka èdhâddhiyâghi dhâri bhârâng haram, dârâna èdhâddhiyâghi dhâri bhârâng haram, nyabâna oksigennya èdhâddhiyâghi dhâri bhârâng haram. Akhèrra èberri' pendidikan sè bhâghus, mental. Mental. Parcoma kèyaè adidik. Napa? Sè èkèrèmmaghi ka ana' è pondhuk nèka bhârâng haram. Maka hati-hati nèka. Ngèrèm ana' nèka. Nyarèyaghi ongghu bhârâng sè halal. Ollèna atanè. Ollèna adhâghâng sè bhendher. Ollèna napa? Èngghi ngobu sapè, dan lain sebagainya, bânnè ollèna nèpo, bânnè ollèna nyopèt, bânnè ollèna mabudhu pèssè, bânnè, nèka, hati-hati, dhâ'ârân sè disediakan ka ana' nèka. Nomer pètto' terakhir, kaangghuy bisa ajâgâ ana' dhâddhi ana' qurrota a'yun nèka, sè nomer pètto' du'a parnyo'onan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pètto' langkah, pètto' cara nèka èlaksana'aghi, insyaallah kita tekka hajhât, ètekkanè bi' Allah, andi' ana' sè qurrota a'yun. Bânnè ana' moso, bânnè ana' bân-cobân, bânnè ana' peddhètan, tapè ana' qurrota a'yun. Dengan tujuh langkah. Keteladanan, pembiasaan, pendidikan, pengawasan, hukuman, makanan yang halal, dan doa permohonan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangèsè è bâkto malem, nyo'on dâ' ka Allah, "Adhu, Pangèran, parèngè pètodhu ana' bhâdhân kaulâ dâ' ka jhâlân sè lerres, Pangèran. Parèngè pètodhu ana' bhâdhân kaulâ dâ' ka jhâlân sè ridho ajunan Tuhan. Bukka'aghi pèkkèranna, padhâddhi orèng sè pènter, padhâddhi orèng sè tadâ' ka ajunan Tuhan, padhâddhi orèng sè bhâghus akhlakka." Pènta, du'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi langkah-langkah ka'dinto dilaksanakan, insyaallah ètekkanè bi' Allah andi' ana' sè qurrota, terro ta' terro? Terro ta' terro? Lha, torè, para bapa' sareng para èbhu, bâdâna pondhuk pesantren jadikan satu alat, satu lembaga, satu sarana, satu media, salah satunya kaangghuy mencetak ana' sè qurrota a'yun. Moghâ-moghâ bâdâna pondhuk pesantren Nonggunong panèka selalu mendapatkan ridha barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa melahirkan generasi-generasi qurrata a'yun yang berguna bagi agama, nusa, dan bangsa. Bhâghus mongghu dâ' ka Allah, bhâghus mongghu dâ' ka manossa. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, sapanèka sè bisa èpadâpa' sareng bhâdhân kaulâ, korang langkong nyo'on sapora. Wallahu yahdina wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana hajat, wa tunal sya'at, wa tarfa'una biha indaka darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati. Shalli sallim tasliman katsira, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.